Pagi-pagi berisik aja. Ada apaan? Lu berisik aja pagi-pagi. Eh bang, lu kenalin nama gua Codet. Rumah gua di Condet. Kalau siang jambret sama nyopet. Kalau malam gua ngepet. Jangankan manusia, jin, setan, dedemit, cabe-cabean, takut semuanya. Takut sama abang? Sama Allah Subhanahu wa taala. Gua kira sama lu. Kalau orang cari gua di mana gua tinggal, nggak usah lu pada bingung. Di situ gua lapar, di situ gua makan, di situ gua ngantuk, di situ gua tidur. Berarti lu orang kaya, Bang? Gua gembel. Coba gua minta diringin, gua mau olahraga. Ayo. Ayo siap, Bang. Siap. La ilaha illallah. Astagfirullahaladzim. Gua minta diiringin sama musik bukan sama tahlil. Lu bilangnya ngiringin doang. Pakai gendang. Nah, ngomong. Mulai. Astagfirullahaladzim. Gua pergi mana ini ngomongnya? Maksud gua satu, satu, satu bareng bunyinya. Ayo mulai. Waduh, kompak bener nih. Gimana sih? Musik maksudnya pakai ini mana sih nenek-nenek ini? Oh, ngomong des tadi. Malu-maluin aja lu. Ayo nenek-nenek. Mulai. Nah, enak kan? Wah. Gua yang somplak apa lu yang somplak ya? Mulai dong musik. Gua mau olahraga nih. Maksudnya iringin. Nah, iringin pakai musik. Gambang kromong. Nah, ngomong begitu. Mulai. Pemanasan gua sih nggak usah banyak-banyak. Kalau mau banyak lihat beli CD-nya. Romannya udah rame nih. Gua mau jalan dulu kalau begitu. Aduh, kelewatan banget punya bini. Masa Jawara disuruh nyapu? Yang bener aja ini. Jadi males gue di rumah begini. Ah, mending gue duduk aja dah. Makanya bang, kawin lagi. Lu sih enak ngomong kawin lagi. Lu nggak ngelihat mertua gue? Kan guru silat gue. Coba itu. Yang ada kaki jadi kepala, kepala jadi kaki. Ah, bagus itu. Eh buset. Udah gue nyapu lagi dah. Nyapu lagi? Iya. Iringin musik? Iya, coba iringin musik. Pengki, sapu yang ada di depan dia bisa dimainin bang. Lo pinter aja ngelesnya kayak bajai. Kayak bajai dia Bu Menteri. Bisa aja lo. Gua sih malu. Kita orang laki, apalagi kita jawari. Lu megang sapu. Ya. Bisa diketawain. Bang, lu tahu diri kan mertua gue gimana? Ya, lu sama mertua takut. Sekarang begini aja deh. Gimana bang? Lu lepas tuh sapu, lu ikut gua. Kita ngopi di Parung Polela no, samping. Boleh kalau gitu bang. Mau lu? Mau. Ya udah lepas tuh sapu. Ayo. Lu ikut gua. Bang? Abang? Iya, Yang. Ngobrol sama siapa lo? Ini Abang Jarot nih bang. Udah kelar belum nyapu sama Iya, sebentar lagi. Bang, ini gua bang. Ya. Bang, lu sampai kali. Iya, Yang. Lu disuruh buang sampai di kali. Iya. Kemarin bini gue juga begitu. Tapi gue agak mau. Dia bilang, bang, tolongin bang, buang sampai di kali. Gue bilang, Abang buang tuh sampahnya. Apa lu kate buang di kali? Ntar lu yang gue buang. Gua gituin. Itu jaware. Tuh jawari begitu. Eh dia pakai ngomong lagi. Bang, kalau abang kagak mau buang sampai di kali, abang bakar aja. Abang bakar. Gua bilang, apaan mau dibakar? Lu gua bakar. Tuh gua Betawi. Laki. Bener. Dia udah bilang begitu, kalau abang nggak mau buang sampai di kali, kalau abang kagak mau bakar, ya udah abang masukin gerobok aja. Abang taruh di gerobok. Gua bilang, lu yang gua masukin gerobok. Bujuk banget. Kalau perempuan dibilang begitu, dia kalah. Bener bang. Lu jangan mau diinjak-injak sama perempuan. Bener bang. Nah itu syaratnya yang begitu. Bagaimana sih lu? Jadi jawara lu tiba-tiba nyapu, ngepel. Wah, gua sih kagak main sama begitu. Tahu diri gimana sih? Kenapa? Abang. Bang. Astagfirullahaladzim. Abang. Yuhu. Itu siapa bang? Waduh, mamah rumahnya salah lewat gang. Salah bagaimana? Gang ini kecil, mama besar. Lewatnya gang besar. Oh, iya. Ngapa lewat mari? Lu dari tadi ngobrol-ngobrol aja. Ya. Nih, sampah lu buang. Eh. Masa? Jangan di sini. Buset. Lu kapan buangnya? Udah, aduh mama jangan sini, ntar aja di rumah deh, urusan rumah. Ntar lu kan lewat belakang dan lu buang dulu ya nggak? Aduh. Ah, kebetulan gua mau shopping-shopping nih biasa Bang. deh. Kerjaan rumah biasa ya. Udah, ma. Udah. Lu kan lupaan orangnya udah. Cepetan Buset. gua bilangin babe gue lo kalau nggak nurut gua. Jangan. Bang. Udah rapi-rapi. Itu yang mau dibakar. Siapa yang mau dibakar? Hah? Lambo katanya mau dibakar sama dia. Lu mau bakar gue? Hah? Bukan. Ini yang mau dibuang kali. Dia salah. Siapa yang mau buang kali? Siapa? Ini mami gua tercinta. Empok juga mau ditaruh gerobok. Emang muat di gerobok. Gua, ilah. Ah, cakep, cakep. Iya. Lu pergi mana sih? Iya, Gua kirain sih lu iya, bener bang. Jangan Iya, begitu. 2 hari lagi ya, 2 hari lagi ya. Bukan Kali begitu, nih. mah. Yang mau dibuang kali itu dia. Yang mau dibakar itu Ah, jagung. lu bisa aja bang ngelesnya kayak bajai. Lagu-lagu lo emang nih pokoknya lo buang dulu kali ya nggak? Ntar biasa gue mau jalan. Apa lewat sini sih ya? Udah. Lewat sono ki, sini juga lewatnya. Males gue sama lo. Itu siapa bang? Apaan lagi? Itu siapa tadi? Au, Buset. Tadi gue lihat kayak dikasih kertas tuh bang. au. Coba gue lihat bang. Kagak. Coba gue lihat. Jangan sok tahu ah. Coba dong gue lihat. Subur. Jangan. Belanja, nyuci baju, nguras sepiteng, nyuci sempak. Buset. Buset. Itu sih lu lebih-lebih gua bang. Gua kirain sih lu bener. Bur, itu salah. Dia nyatet buat dia sendiri. Ah, lu pinter banget ngelesnya. Ya, kita udah sama-sama tahu kartu kita dah. Iya bang. Lu jangan ngomong sama orang ya. Ya lu juga jangan ngomong sama orang bang. Nah, sekarang begini aja. Bagaimana? Bagaimana kalau kita buang sampai? Lu buang sampah lu, gua buang sampai gue. Oke kalau Di begitu. kali. Tapi kita bikin perjanjian. Kalau kita lagi jalan nih, Iya, orang Bang. tanya, "Bang, lu mau kemana, Bang?" Kita bilang, "Kita habis berkelahi." Benar bang. Itu di karung apaan? Pala orang. Yang macem-macem. Lu mau pala lu masuk karung? Benar bang. Gimana? Jadi. Yuk kita buang sampai. Ayo. Pak RT gimana sih dari tadi nunduk mulu tuh ngatin HP. Waduh, gue ini sekarang sebagai RT ada tugas baru dari Pak Gubernur. Oh, Jadi gue tuh kudu moto kegiatan gue tiap hari, kudu moto-moto, laporan ke sono dah. Clue namanya tuh. Clue, oh clue, clue bukannya yang lem tuh, power clue. Waduh, masa lu nggak tahu sih? Clue tuh jadi Pokemon. Wah, Pokemon. Zamannya Pokemon sekarang. Lu dari mana ngintilin gue aja? Biasa habis kerja di kali. Wow, kerja di kali. Nah, sekarang gua mau cerita nih kalau bicara kali nih. Kenapa itu, Kali Pak RT? Ciliwung dulu tuh kotor banget. Nah, sekarang nih alhamdulillah udah bersih. Walaupun memang belum bening, tapi kita wajib bersyukur tuh. Iya betul Pak RT. Nah, sekarang nih Kali Ciliwung bisa begini berkat kerjasama masyarakat, pemerintah sama komunitas yang namanya Mat Peci. Hah? Mat Peci. Mat Peci. Apaan tuh Mat Peci? Nah, lu di kali tadi ngapain? Habis kerja. Masa lu nggak tahu namanya Mat Peci? Maklum dah bangan kita baru kemarin kerjanya. Itu juga Waduh. kerja aja. Waduh, makan gaji buta lu. Eh, gua kasih tahu nih. Mat Peci itu komunitas masyarakat peduli Kali Ciliwung. Oh, kirain si Mamat lagi make peci kali, Bang. Waduh. Kirain yang ini matanya peci-peci gitu. Itu pice, woi. Waduh. Nah, kalau ngomong masalah pice, ya, gue jadi inget tuh dulu Mat Peci keberadaannya nih awalnya nih dianggap sebelah mate. Gini bang, Apaan tuh? Lu kayak Jaja Miharja. Maksudnya nih nggak dianggap. Katanya dibilang nggak waras. Kali Ciliwung mau dibersihin sampai kapan? Kasihan. Wah, kok kasihan? Lu harusnya tuh bersyukur, bangga ada komunitas Mat Peci. gitu bang. Ih, kalau bukan mereka, siapa lagi? Lu mau nggak? Enggak. Tuh kan, lu pasti kagak mau. Lu dari mana sih? Ini saya lagi cuti ngojek bang. Wah, cuti ngojek, waduh. Dikira pejabat doang bisa cuti, tukang ojek bisa cuti bang. Wah, enak. Gua RT kagak bisa malah. Gimana nih? Nah, sekarang gini juga nih, gua kasih tahu nih. Kali Ciliwung bersih ini turut serta didukung sama ketua orang nih yang jadi peranan. Siapa itu bang? Ya ketuanya Mat Peci Pak Usman. Oh, Pak juga sama pecinta budaya namanya Bang Dani Selibet. Oh bang Dani, kayak pernah dengar orangnya gede itu, tinggi. Wah, lu udah lihat? Rambutnya pendek ya. Wah, lu terbalik. Entu anak buahnya. Namanya Cahyo. Nah, sekarang gini aja dah. Lu kan ada waktu siang lu kerja dah. Terusin kali. Pak RT mau kemana? Ya gua mau mantau-mantau lagi. Ah, berhubung saya lagi cuti nih, Hah? saya nggak ngojek, saya ojekin. Oh iya, boleh dah. Nah. Tapi gratis. Kalau mau orang lain mah kemana-mana 10.000. Ah, sama gue berarti gratis nih. Berhubung Pak RT udah saya anggap saudara, 50.000. Waduh, boleh. Kalau gitu mendingan gue jadi orang lain aja, 10.000. Eh bang, duit nggak ada saudaranya. Nah, ya gue orang lain aja dah. Ya udah dah, sekarang kita keliling-keliling dulu dah. Oh keliling. Iya, saya kita- temenin Pak RT. Boleh, boleh. Ayo Bur. Nih sampai kita buang di kali. Iya bang. Pokoknya kita konsisten. Kalau ada yang nanya bilang Kepala orang. Benar bang. Kita buang nih, mumpung kagak ada orang. Iya benar bang. Waduh. Ini siapa bang? Eh lu sampah. RT. Iya. Gua baru lihat lu RT. Lu waktu pemilihan RT kemana emang? Biasa nonton bioskop. Wah, lagi nonton bioskop. RT gadungan kali bang. Waduh, ilegal dong. Iya makanya. Wah, kurang ajar nih warga nih. Minggir, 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 minggir. Taruh gue foto lu nih. biar- Minggir, pakai foto-foto. Minggir minggir bang minggir Eh, minggir. tar dulu, tar dulu. Lu bawa karung mau kemana tuh? Ya, Wah, dia pakai mencurigakan. nanya. Isinya apaan nih Kasih isinya? tahu bang, kasih tahu bang. Lu mau tahu nih isi karung? Ya gue mau tahu. Pala orang. Mau gua tebas pala lu. Gue nggak nyangka warga gue ada yang main mutilasi apa namanya tuh. Waduh, oh, salah itu. Sekarang gue mau tanya, tuh isi apaan tuh karung tuh? Sampai. Mau kemanain? Gua buang di kali. Oh, Eh, kalau ditanya dari mana mau kemana, udah jelas gue dari rumah. Ah. Tujuannya, buah kelapa baru dibeli, mau dikupas cari yang muda. Gua mau buang sampai di kali, masalah buat anda. Waduh, galak banget, galak lu, banget. lu punya bacot kecilin dikit. Nih Kenapa? Gue, Jawara. Pak RT, Lah, prete gantinya. Iya. Pejabat nih. Nah tuh dia ngerti. Gua gak peduli. Wah, gua gak peduli. Yang gua pedulin dia, kenapa pendek? Sorry, sorry. Pecat aja Pak RT. Gue kasih tahu nih, ya sama lu. Ini orang. Lu tahu nggak? Sekarang nih buang kali ada aturannya. Kalau barang siapa buang kali sembarangan, kena denda 500.000. Sama kurungan nih, gue kasih tau kurungan nih, seumur hidup. Dikira gua ayam Iya, dikurung. bener, bener, Bang. Udah gak zaman Pak RT. Namanya penyakit. Iya. Gua udah agak zaman namanya penyakit. Oh, bener. Nih, gue kasih tahu nih, lu bisa pantun, gue juga bisa pantun. Kenapa? Naik motor pergi ke bukit, berangkat pagi pulang sore hari. Kalau kali kotor sumber penyakit yang rugi kita sendiri. Lu ngerti kagak lu? Pakai penyakit-penyakitan. Gua udah Aduh. kagak zaman sama penyakit kan gua bilang tadi. Ini warga gue susah Pak banget RT, dibilangin. Kan udah ada BPJS. Apaan? BPJS. Apaan BPJS? Ya, dia Ayo, kagak tunjukin, Bang, tunjukin, Bang. tahu. BPJS, Tunjukin, Bang, tunjukin, Bang. BPJS dia kagak ngerti. Tunjukin bang. RT, Iya, kagak aku RT. sekolah. Iya, Bang. Sekolah TK madol mulu. Kapan mau pinter? Makanya. Bang, punya kail nyangkut di getek. Hah? Gua lupa itu tuh. Punya kail nyangkut di getek dapat ikan segede betis. Gua udah agak takut sama yang namanya penyakit. Kapan berobat udah gratis. Oh, bener bang. Nah, Bener juga Pak RT. Belah bener. lu belain gue apa belain dia? Belain Pak RT dah. Yang gondrong aja tahu. Ada gondong emang gak susah deh. Nih, nih. Bagaimana sih? Lu nggak Jangan-jangan sekolah sih. ilegal kali ini. Kenapa? Lu salah. Lu jangan menyimpulkan tuh BPJS tuh seenaknya aja lu buang kali sembarangan. Gak bisa. Apalagi tampang lu kayaknya nih, lu orang asli sini nih. Waduh. Lu kan gue juga sama kayak lu, jangan malu-maluin gue lah. Ya, lalu pakai nyelek-nyelek gua lagi. Tahu RT gimana Apa sih? perlu gue jenggut? Wah, dia nantangin. Jadi lu nantangin. Lu tetap nggak bakal ngasih lewat gua mau buang sampah. Udah pasti gak bakal gue kasih. Udah bosan hidup. Butuh. Lu Udah nggak mau ngeliat matahari besok. Udah nggak mau kenang nasi. Tuh, lihat tuh abang gua kalau marah. Udah nggak mau lu ikut gua. Lu mendingan gue foto ya. Pakai foto-foto. Jadi gue laporin nih, lu nggak tahu di sini banyak aparat. Lu Kita mau dipoto, foto. Gua nggak takut. Waduh. Foto, Bang. Mau foto, Bang. Gimana sih bukanya gue gak ngerti nih. Tuh, RT kagak bu. Kuncinya mana? Itu HP layar injek, Salah. injek. Layar bau. buang, layar buang. Nah, Foto. nih, gua foto nih, nih. Aduh, ah. Lah, lu mau foto? Alah Ini ini RT. Bagaimana dia mau foto kita begini? Iya. Masa diri kayak foto KTP? Nah, tuh paham yang boncel. Bener juga sih. Jadi gini aja dah. Intinya tetap lu gue nggak boleh kasih buang sampah di kali. Waduh. Bang, lu jangan sok jadi pahlawan kesiangan deh. Lu belum tahu siapa gua. Mati nih lu Ari. Waduh, jadi lu mau matiin gue? Gua tetep bakal matiin lu. Nih, gue kasih tahu nih, minum kopi setengah gelas, duduk bersila sambil senderan. Gue mati, gue ikhlas demi membela kebenaran. Waduh, romannya dia nantangin. Waduh. Gini, ini urusan gue. Urusan gue. Lu maju dah. Lu maju. Lu maju lu. Hah? Dia maju Pak RT mundur maunya gimana? Gue mau ajak makan. Pak RT. Hah? Pak RT nyuruh saya maju. Hah? Pak RT mundur. Coba lu sekarang suruh gue maju. Coba. Maju. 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 Wah, RT sableng. RT udah mulai somplak. Lu kudu ngerti dong maksud gue begitu. Tenang Pak RT. Lu kagak Jadi lu tetap ngerti. mau buang sampah di kali. Tetep, kenapa? Kalau lo mau buang sampah di kali, langkain dulu mayat dia. Waduh. Lu nyari aman namanya. Ya kan sama kita Pak RT, takut. Wah. Iya. Waduh, galak amat lu. Ini lagi yang gondrong, tinggi. Waduh, percis kayak tiang umbul-umbul. Waduh, Oh, dia jarang Bagaimana ngomong lu? deh. ladenin. Lo hadepin gue. Jangan dikira gue tukang ojek, gue nggak bisa main silat. Nih, gue tunjukin jurus gue. Coba gue pengen lihat jurus lu, Mas. Stop! Gue pengen tahu jurus mana itu. Kasih tahu Tri. Lo belum tahu nih dia 3 tahun di Banten ngapain? Jadi jawara. Bukan tukang pacul. Waduh, godot. Jangan lu kira gue orang Betawi nggak bisa main silat. Gue bisa tunjukin jurus. Pegang. Musik, Bang. Apaan Lagi tuh, Bang? latihan Tanti. Gak beres, gak beres. Udah lawan aja yuk, lawan aja, lawan. Matiin aja nih hari. Masih berani lo? Eh, Bantet. Bantet. Lu bilang dong kalau dia jago. Gua nggak tahu dia kan tukang ojek. Jago banget. Ayo, masih berani. Kayaknya kita pakai golok. Kita matiin orang. Waduh. Eh, Bang, kayaknya jangan dipendem. Bang, jangan. Kita buang. Waduh, pakai golok. Dua lagi. Ini kayak mendingan gue kabur dah. Ada apa sih ini? Ribut. Ada apa? Ini siapa lagi nih? Waduh. Ini golok bisa taruh ke bawah nggak? Siapa nih? Ini golok taruh ke bawah. Belum tahu di siapa. Pak Lurah, Pak Lurah. Lu jangan ngalingin gua. Ini CS gua nih. Halo Pak Lurah. apa Pak kabar? RT ada apa ini ribut-ribut ini? Oh begini Pak Lurah, ini warga saya susah dibilangin. Oh. Dia mau buang sampah di kali, saya bilang jangan buang di kali, nanti lu didenda. Eh, Pak Lurah. Kenapa Ini lagi? kampung gua. Ini Iya. tanah gua. Betul. Gua mau buang sampai di mana aja, seterah gua dong. Iya, iya. Ini Lurah. Gua nafsu sama lurah. Ngomong-ngomong bacot lu bau banget ini. Gua kebetulan habis makan bangke. Pak Lurah, sabar Pak Lurah. Iya. Ntar saya usir nih warga nih, nggak beres nih. Ini ada apa ini Pak RT? Coba tolong jelaskan, jelaskan ada apa ini? Nih saya ulangi lagi nih Pak Lurah nih. Ini warga saya kan mau buang sampah. Iya, Pak RT. Saya larang, saya nggak kasih, eh dia malah ngamuk. Nah, nggak boleh abang-abang nih. Mentang-mentang sih dia warga Ngamuk-ngamuk. asli. Abang mau ngapain? Kok bisa jadi berantem sama Pak RT? Eh, Pak Lurah, gua disuruh bini gua buang sampah. Gua mau buang sampah dong di kali. Nah, Nah, masa ini pakai nih. dijegat-jegat gua nggak terima. Nah, bang, abang. Pak RT bener nyampeinnya. Abang juga bener nyampein juga. Cuma Pak RT ada salah. Lalu mah jadi lurah kurang ini kurang asik. Mentang kita lelaki selalu salah. Loh, Laki-laki selalu salah. Kayak lagu. Eh, abang-abang dengerin. Besi diadu sama besi, Hah? lama-lama makin menyala. Waduh, terus? Pak RT bener, abang bener, Waduh. lama-lama nggak nyelesain masalah. Waduh. Waduh. Betul juga nih Pak Lurah. RT, ini saya benerin nih. Gimana? Kalau besi diadu besi, lama-lama bisa menyala. Saya emosi, abang nih emosi, nggak bisa nyelesain masalah. Dia nggak bener, bener di mana? Tuh, Masa begitu? Terus kan gimana Pak? sekarang abang-abang nih mesti tahu. Ah, kasih tahu Buang dah. sampah ke kali itu tidak boleh. Tuh, gua ada apa? Udah ada aturan perdanya. Tuh. Gitu sekarang. Gua kagak denger apa-apa perasaan. Lah, Pak RT Yang gua gimana, denger Pak RT? dangdut akademi mulu. Saya udah bilangin, cuman nih warga saya kayak kerjanya molor aja nih. Ya. Tuh, makanya kalau Pak RT lagi sosialisasi masalah program pemerintah, Tuh. dengerin. Ah, sosialnya ke rumah janda doang. Wah, Waduh, sosial ke rumah janda. Lah habis pintu saya ketok-ketok, saya pikir pintu depan, pintu WC, nggak tahu bini saya kekunci. Ya Allah, bisa begitu. Kita Kita up, ya, ya, Jangan tahu. ya. Sabar. Nah, kan gua nangis bukan sedih buang sampah. Kaki gua linjak. Kaki gua linjak. ya ampun. Ya udah Pak RT dah. Nah, gitu. Kalau begini kan enak. Saya mohon maaf Ah. kalau emang saya buang sampah sembarangan. Betul. Pak RT, Heeh. maafin saya ya. Ya sama maafin. Nah, Kan kalau, ya. kalau begitu kan enak. Pak Lurah. Ah, Nah, sekarang gini Pak Lurah. baik Pak RT, Ini kan gimana, Pak RT? udah selesai nih permasalahannya. Betul. Nah, jadi mungkin Pak Lurah juga harus bisa sosialisasi ke warga yang lainnya. Ya, baik-baik. Makanya Nah. kita sekarang, mari kita sama-sama menggerakkan Ciliwung bersih. Setuju. Ciliwung setuju. bersih setuju. Setuju.